Roman script no chung maro no. North Amarpur Division Committee Ati Sabai Kobokjak Kok Borokno Roman script by Suithanio Kebengnai Rokno protest khlaiye against khlaiye sentini rally khlaika oro joto participate khlainai rongka Teido Higher Secondary School Tei Zambuk Sora English Medium School Boni pore Ompi Higher Secondary School Boni pore Horipur High School Tentuibari High School Ompi English Medium ni joto serengnai jegrok tini amosok bai thakliya teibo kobang satro tongmani phiaba borok satro belai kobang ni bagoi section khagjak rok tongmani bagoi jeng baksa school logo joto borokno joto satro serengnai no jeng ma boliya phiaba jeng tini belai no Roman bisingte kumpralaijak Roman script by sinimani kognoti sawani bagai asang khlai thani wo jotono khatung khaja khlailei jotono kha khamlai ni mani bisingte no sung sinimani kogno kusugoti sawani bagai ekaba Bharatni Songbidan ei schedule dawani bagai joto serengnai jegrokno Satyokjak haini bagai paiplaya khlaiyano thakplaya khlaiyino tini North Amarpur Division Committee ati sani bisingtei jeng chini andolon no haigeba chini movement no jari tongnai hinai jeng jotoni thanio koimongna rego tei Sara Tripura ganangei jotono chini mani kokno toma serengnai jek toma nogo ma pha jotono jeng bono jeng kusuk